plongez dans le monde bienfaisant de la phytothérapie, 13 plantes médicinales pour soulager et apaiser votre toux. Lorsque la toux prend le dessus, tournez-vous vers la nature pour trouver le réconfort. Nous vous présentons une sélection de 13 plantes riches en propriétés antitussives et expectorantes. Ne laissez pas la toux dicter votre quotidien. Ces 13 plantes médicinales sont vos alliés pour une respiration aisée et apaisée. Le Thuya occidental. Le Thuya occidental, Thuja occidentali, également appelé cèdre blanc du Canada, appartient à la famille des Cupressacées. Ses rameaux et feuilles offrent une aide contre les affections pulmonaires telles que bronchite, toux, coqueluche et pneumonie. Cependant, la prudence est de mise, déconseillée aux femmes enceintes, allaitantes et aux enfants en raison de sa nature abortive. L'hysope. L'hysope, Hyssopus officinalis, de la famille des Lamiacées, connue comme hysope officinale, offre des bienfaits thérapeutiques notables. En infusion, elle se révèle antitussive et expectorante, soulageant les affections respiratoires telles que l'asthme et les bronches opprimés. Une solution naturelle pour apaiser les toux et libérer les voies respiratoires. La guimauve. La guimauve, Altaea officinalis, de la famille des Malvacées, une plante aux multiples utilisations. Ses racines, feuilles et fleurs sont émollientes et antitussives. Elle apaise les toux, les bronchites, les catarrhes et les maux de gorge. Elle convient même aux enfants. Cependant, les diabétiques doivent être prudents, car la guimauve contient des sucres. Une option douce pour soulager les toux et les affections respiratoires. La réglisse. La réglisse, Glycyrrhiza glabra, de la famille des Fabacées, utilisée pour ses racines et stolons en phytothérapie, apporte des propriétés thérapeutiques appréciables. Elle agit sur la toux en fluidifiant les glaires et en agissant comme expectorante. Prudence cependant, de fortes doses, plus de 20 grammes par jour, sur des périodes prolongées peuvent entraîner des effets secondaires. Le cyprès. Le cyprès, Cupressus impervirens, de la famille des Cupressacées, offre des bienfaits pour les poumons. Ses noix et rameaux ont des propriétés apaisantes pour la toux, la respiration et le drainage des congestions bronchiques. Bien qu'il ne soit pas toxique, une utilisation modérée est conseillée, comme pour toute plante médicinale. Un allié naturel pour calmer les toux et faciliter la respiration. Le coquelicot. Le coquelicot, également connu sous le nom scientifique Papaver et appartenant à la famille des Papaveracées, propose une solution naturelle pour la toux, les bronchites, la coqueluche et plus encore. Ses parties utilisées, pétales, capsules et feuilles, ont des vertus thérapeutiques. Cependant, son utilisation nécessite des précautions en raison des effets secondaires potentiels de fortes doses. L'antillide vulnéraire. L'antillide vulnéraire, Antilli vulneraria, de la famille des Fabacées, reconnue pour ses fleurs, déploie un éventail de propriétés thérapeutiques. En tant qu'antitussif et béchique, elle est efficace contre la toux persistante. Ses propriétés antiseptiques, anti-inflammatoires et cicatrisantes en font un allié pour divers maux. Une solution naturelle qui apaise les toux et favorise la guérison. La ballotte noire. La ballotte noire, Ballota nigra, de la famille des Lamiacées, tire ses propriétés des sommités fleuries. Elle s'avère utile contre les toux et les quintes de toux. Cependant, elle est déconseillée aux femmes enceintes et aux enfants de moins de 12 ans. Une solution à considérer avec précaution pour apaiser les toux et les troubles associés. Le bouillon blanc. Le bouillon blanc, Verbascum thapsus, également connu sous le nom de molène, membre de la famille des Scrofulariacées, exploite fleurs, feuilles et racines pour des propriétés thérapeutiques variées. Utilisé comme expectorant, antitussif et pectoral, il apaise les toux, les bronchites et les refroidissements. Cependant, prudence, les graines sont toxiques et la plante est déconseillée aux femmes enceintes, allaitantes et aux enfants de moins de 12 ans. La bourrache officinale. La bourrache officinale, Borago officinalis, de la famille des Borraginacées, exploite fleurs, feuilles et graines pour des bienfaits thérapeutiques. Agissant comme antitussif et expectorant, elle calme les toux et les troubles respiratoires.
Cependant, prudence, à éviter pendant la grossesse et chez les enfants de moins de 6 ans. À doses excessives, elle peut entraîner des nausées et des diarrhées. Une solution à considérer avec modération pour apaiser la toux. La catère. La catère, Nepeta cataria, de la famille des Lamiacées, utilise des sommités fleuries, feuilles et fleurs pour soulager les toux et les refroidissements. Cependant, elle est à éviter en cas de perte menstruelle abondante et déconseillée aux jeunes enfants. Une option pour apaiser les toux, mais à manier avec précaution selon certaines situations médicales. Le châtaignier. Le châtaignier, Castanea sativa, de la famille des Fagacées, exploite ses graines, feuilles, fleurs et bourgeons pour des bienfaits thérapeutiques. Son bourgeon prévient les affections respiratoires, agissant comme antitussif et expectorant pour la toux. Une option naturelle pour soulager les problèmes respiratoires et apaiser les toux. La consoude. La consoude, Symphytum officinale, de la famille des Borraginacées, tire profit de ses feuilles et racines pour des vertus thérapeutiques. Sa décoction de feuilles agit contre la toux en tant qu'antitussif et expectorant. Cependant, attention, ces alcaloïdes pyrrolizidiniques peuvent être toxiques pour le foie en doses élevées, principalement présentes dans la racine. La racine est à éviter en usage interne. Déconseillée chez les enfants.